kita duduk pada zaman ini, tuan-tuan. Zaman yang Nabi kata, umat aku akhir zaman. Mereka akan mati terkejut. Zaman ini kita tengok kawan-kawan kita, saudara kita, orang kampung kita, kebanyakan yang kita dengar peristiwa, banyak yang mati terkejut. 2-3 hari baru jumpa, nanti kita dengar dah meninggal lah. Meninggal dalam tidur dan sebagainya. Tidak ada asbab-asbab sakit yang panjang, tetapi Allah ambil. Zaman inilah. Dan pada zaman yang Nabi sebut ini, kita hidup, tuan-tuan. Pada zaman yang Nabi sebut ini, kita hidup. Zaman yang Nabi sebut, padang pasir yang kering kontang, Nabi kata, akan menjadi subur dan hijau. Zaman yang Nabi sebut tu kita hidup. Zaman yang Nabi sebut 1400 tahun dulu, kita hidup. Dan sekarang ini berlaku. Bagaimana di Qatar, bagaimana di Dubai, bagaimana di Saudi. Maka ia terus berlaku dan terus berlaku. Yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cumanya, tuan-tuan, apa yang perlu kita buat? Kita nak lari dengan zaman tu tak boleh. Sebab alam dunia ni satu. Kita nak lari mana? Kita hidup lagi zaman ni. Maka, tuan-tuan, kita baliklah kepada Allah. Kita kena ubah diri kita. Tak berapa hari lagi kita akan masuk 2023, tuan-tuan. Diri zahir kita berubah. Umur kita berubah. Tubuh badan kita berubah. Dari muda kepada tua. Daripada larat kepada tak larat. Berubahnya, sekitar zahir kita ni, benda ni kita akan tinggalkan, tuan-tuan. Orang akan tinggalkan kita. Badan kita tak larat, badan ni akan ditinggalkan. Orang letak di dalam, dipanggil alat dikubur. Orang gali liang kita, 7 kali 5 dalam, orang letak badan kita. Sebab yang ni zahir kita. Yang kita nak berubah ni, tuan-tuan, bukannya zahir kita. Yang kita nak berubah ini adalah akhirat kita, batiniah kita. Sebab Nabi sebut dekat kita, orang hidup ni, besok kalau dia mati, bukan kalau lagi, dia mati ni, maka 3 perkara yang akan iring dia. Satu, Nabi kata, keluarga, manusia ni, kawan, karib, apa semua, akan iring dia. Tapi balik, tuan-tuan. Kedua, Nabi kata, harta kita, kenderaan kita, semua iring kita pergi kubur. Lepas itu balik. Satu ya. Iaitu amal yang salih. Lalu ketika alam ini berubah, tahun demi tahun, pindah tahun, apa yang berubah pada agama kita? Pada amal salih kita? Apakah ibadat kita makin bertambah setelah umur kita bertambah? Ataupun duduk pada tempat tu juga? Kalau dulu tak semayang sunat, sekarang pun tak semayang sunat juga. Kalau dulu tak baca Quran, sekarang pun tak baca Quran juga. Kalau dulu tak kumpulkan selawat zikir, sekarang pun macam tu juga. Tuan-tuan, kalaulah kita balik dalam keadaan tersebut, yang kita tak berubahkan diri kita, agak-agak kehidupan kita di sana macam mana? Mau tak mau, suka tak suka, redha tak redha, tetap pergi. Ini yang Allah duk ingatkan kita pada tiap-tiap pagi Jumaat. Fazuku bima nasitum liqa ayaumikum hadha. Rasakan azab Allah. Sebab masa dalam hidup ni kita lupakan akan hari pertemuan ini. Apa dia, tuan-tuan? Mahsyar. Sebab itu kadang-kadang orang kata, tuan-tuan, Allah tak minta banyak dengan kita. Allah minta kita jadi orang baik ya. Allah minta kita jadi orang baik.
Kalau kita duduk dalam ahli ilmi, jadilah ahli ilmi yang baik. Kalau kita duduk dalam keluarga, jadilah ahli keluarga yang baik. Ayah yang baik, ibu yang baik, anak yang baik, kakak yang baik, abang yang baik, adik-beradik yang baik. Kalau kita dalam masyarakat, jadilah masyarakat yang baik. Allah tak minta banyak dengan kita. Allah minta harta kita setahun sekali ya, tuan-tuan. Banyak mana Allah minta harta kita? Yang tuan-tuan tahulah. Setahun sekali ya. Wajib semua orang setahun sekali ya. Zakat fitrah. Kalau kita ada duit banyak, himpun duit banyak, wajib bagi setahun sekali. Yang tu pun tak banyak. 2.5%. Aku minta yang tu. Itu pun tuan-tuan, ada orang yang gagal kembalikan harta dia kepada Allah. Kerana dia rasa, harta ni aku punya. Kita lupa tuan-tuan. Harta ni Allah punya. Allah bagi kita. Contoh satu ya. Covid 2 tahun. Mana harta kita? Mana kemampuan kita? Mana ilmu kita? Mana kekuatan kita? Allah hantar satu virus yang orang tak nampak pun. Saya tak nampak, tuan-tuan tak nampak, satu dunia tak nampak. Semua orang takut. Benda tak nampak, orang takut. Batuk saja orang takut. Sesama saja orang takut. Tidak, tuan-tuan. Kawan-kawan kita dalam surau, batuk ya kita kelin. Covid lah. Sekarang, kita tak takut dah. Kita lupa dah. Allah tak zalim kita. Tetapi kita yang zalimkan diri kita dengan nikmat yang Allah bagi kepada kita, kita tak gunakan kepada jalan yang dikehendaki oleh Allah. Ingat, Allah pesan kat kita, inna tiap minggu tuan-tuan, inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Aku bagi akal, aku dah hantarkan Rasul, Rasul dah tak ada, ulama ada, tunjukkan jalan mana baik, mana yang tak baik. Pada ketika itu kamu pilih. Nak jalan syakiran, nak jalan kafura. Sebab itu tuan-tuan, antara perkara yang ramai orang gagal, ibu bapa ni. Saya sebagai seorang ayah, tuan-tuan pun sebagai seorang ayah. Isteri kita sebagai seorang ibu, isteri saya juga sebagai seorang ibu. Kita masing-masing ada anak. Sebab itu tuan-tuan, zaman ini, zaman yang mana Allah angkat kasih sayang di dalam kekeluargaan ini. Keberkatan di dalam keluarga ni diangkat oleh Allah Ta'ala. Kita minta dengan Allah, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Ya Allah, bagikan pada aku isteri dan anak-anak yang sejuk mata hati aku. Waj'alna lil muttaqina imama. Tapi jangan lupa yang ujung. Jadikan kami ketua keluarga yang bertakwa kepada Allah. Seorang suami, dia nakkan isteri yang baik. Tetapi dia terlupa, dia bukan suami yang baik. Ketika kita nakkan isteri kita, isteri yang baik, kita kena jadi suami yang baik. Ketika kita nak suami kita suami yang baik, maka jadilah isteri yang baik.